kwena mbalizi nana kuli ndani jeni yansa jeni yansa jeni yansa waononga jilisango nditi beksi wakuba nilengi muzibita sanano ku press briefing yathu imene chipani cha UTM tikufuna kuyankhula ndi amalawi mdziko muno komanso ma supporters athu achipani. Nthawi imeneyi ndi nthawi imene ili yofunikira kwambiri chifukwa tatsala pang'ono kuti tiponye vote chisankho chimene chikubwerachi. Ndiye ndiwerenga statement iyi mchingerezi ndiwerenganso mchichewa kuti no tikatero tipereke mwayi wa mafunso. Lero mutifunse mafunso amene mungafune kufunsa chifukwa press briefing imeneyi press briefing yomaliza kupanga ngati chipani chotsutsa boma chifukwa ma press briefing ena amene tikhale tikupanga tidzapangano tili boma latsopano limene amalawi akuyembekezera. Fellow Malawians, brothers and sisters, we are just days away from the 16th September, the day when Malawians will decide the future of our country. This is not just another election. This is a rescue mission. For too long, some people have been spreading propaganda about UTM. They say we are still in agreement with MCP. They say we are part of this government. They even say we are part of the road that has made life unbearable. Let me be clear. UTM is not part of MCP, and UTM is not part of the road. We were never part of the mismanagement that Malawians are suffering today. When we promised fertilizer at 4,495 kwacha in the first year, that is exactly what farmers bought it for. That was UTM's plan at work. But when fertilizer started being bought from butcheries and pharmacies, when prices skyrocketed beyond the reach of ordinary farmers, that was not UTM. That was the MCP way. And we refused to be part of it. Some of the opposition parties also want to paint us as part of the same mess simply because we refuse their terms. But let us be clear. We refuse because we cannot betray our principles. We refuse because we stand with Malawians, not with politicians who only want power for themselves. Yesterday, the president of this country, Dr. Lazarus Makathi Chakwera, admitted, and he said he will fire people after elections because they are punishing Malawians with long queues of fuel. Ask yourselves, if leadership knew about this suffering, why wait until after elections? That is not leadership. That is gambling with Malawians' lives. And it proves beyond doubt that Dr. Saulos Klaus Chilima the late was never part of this problem. UTM has traveled to every corner of Malawi. We have listened to your stories, your struggles, your frustrations, and from those stories we have built real solutions. We are ready to govern. We are ready to restore dignity. We are ready to deliver affordable fertilizer, food security, jobs, and justice. Our candidate, Dr. Dalitso Kabambe, is an economist, an economic engineer. He is the only one with the skills and the plan to rescue Malawi's broken economy and put food back on your table.
UTM is not just a political party. UTM is a movement, a mission, a vision carried by the late Dr. Saulos Klaus Chilima, and now championed by Dr. Dalitso Kabambe, our president. And a movement cannot be stopped because it lives in the hearts of the people. In 2019, SKC earned 21% of the national vote. That was over 1 million Malawians saying yes to his vision. If all of us who stood with SKC vote again this time and bring along just a few more, we will be number one in the upcoming elections. Do not be deceived by the talk of big parties. In 2019, no one party reached 2 million votes. That means they are not big. They are just simply odd. Today, Malawi has 3 main political parties. That is UTM. UTM is stronger. UTM has added numbers, and you, the people, are the number. We have been in every district in this country. We know what people are saying. We know the hunger, the pain, and the hope that lives in every home. That is why I can assure you, Malawians, UTM will surprise the so-called big political parties on elections day. When you compare manifestos, UTM stands above all. We are not making empty promises. We are offering real solutions, ending the development quota system and infrastructure, allocating 100 billion to every district so that development reaches all Malawians equally, fighting corruption head-on, because the only party truly ready to end corruption is UTM, seeking justice for the late Dr. Saulos Klaus Chilima, who died in a suspicious accident. We lost him, but he left behind a party with a vision, and we will carry that mission forward. This election is not just about politicians. It is about you, Malawians. It is about your food, your fertilizer, your children's future, and the Malawi we want to build together. This is why I appeal to every Malawian, especially the middle class, the executives, and those with influence. Speak to your relatives this weekend. Speak to your beneficiaries. Tell them the truth. The only candidate who can rescue Malawi is Dr. Dalitso Kabambe. On 16th September, wake up early, go and cast your vote. Do not wait until the last minute. Encourage your family, your friends, and your neighbors to do the same. Every single vote matters. Brothers and sisters, Malawi is crying. Malawi needs rescuing. And UTM is ready. Dr. Kabambe is ready. But above all, we need you, the people of Malawi. I want to repeat, we were not part of the mess, but we are ready to be part of the solution. With your vote, together we will win, together we will rebuild, together we will rescue Malawi. Thank you. Zikomo kwambiri mundilola kuti ndiwerengeso mchichewa. Amalawi anzanga azichimwenanga ndi azongo anga mdziko lonse lino la Malawi. Tatsala ndi masiku ochepa kuti tifike pa 16 September pamene tikukaponya voti. Tsiku limeneli ndi limene Amalawi tikusankha tsogolo lathu la dziko lino. Awa si masankho chabe. Iyi ndi ntchito yotsa dziko lathu pa
pamasauti pamene lili. Kwa nthawi yambiri takhala tikumva ngati chipani anthu ena akupanga propaganda yosiyanasiyana kupangira chipani cha UDM. Adayambira pakatani ndithu manena kuti UDM ndi imika candidate, UDM ili limodzi ndi Malawi Congress Party, UDM ili mbali imodzi ya boma. Koma ndimafuna ndinene pano tayandikira masankho ndipo candidate wathu Dr. Daliso Kabambe ali pa ballot paper. Chipani cha UDM si chipani chimene chili mu mgwirizano wina uliwonse ndi Malawi Congress. Komanso chipani cha UDM amalawi mukudziwa sichili mbali imodzi ya mavuto amene akuchitika lero. Tinakhalepo ndipo tidzakhalapo mbali imodzi ya mavuto. Titalonjeza ife mu 2019 nkhani ya fertilizer wa 4,495 mchaka choyamba anthu nditudi adagula 2020 fertilizer amene wanali maloto a UDM. Zitasintha sinthu kuti tsopano zinthu zayamba kuchitika motsatira mfundo za MCP. Kumbukirani kuti akagulidwa fertilizer kuma pharmacy, akagulidwa aso fertilizer kuma butcheries, amene sanali maloto a UDM. Tabweretsa mavuto ambiri, mtengo wa fertilizer udakwera, koma amene usanali maloto ake. Zipani zina zotsutsa boma zikumakhala ndi mphamvu tofuna kumaloza chala ife a UDM. Mafuna nene pano poyera izi zimachitika pachoti mwina tidakana kumvera mfundo zina zimene amafuna titatire. Koma ife ngati chipani tili ndi nsanamira zathu zimene tidzasamalira nthawi zonse. Nsanamira za ife kwambiri zimatsamira pa Malawi. Taziona kumbuyoku mene zinthu zidalili dachitapo maubale makuto ena daona amene amalawi dayambanso kuloza dzala ife pamavuto amene tidakhale nawo mbali imodzi. Totero ife izi zikutsimikizika pamene dzulo mtsogoleri wa dziko lino anayankhula kuvomereza kuti mbomamu muli mavuto ndipo muli anthu ena amene adzawachotse ntchito akadza sankho chikadzatha. Ndiye timafuna tifunsefunso kuti kodi utsogoleri umenewu ololera kuti tibavutika lero tikadzaponya chisankho pameneno kukonza kudzakhalepo, kodi umenewu ndi utsogoleri umene timafuna uku nkusewera ndi miyoyo ya Malawi. Ndikukamba mfundo imeneyi kuti ingokutsimikizirani amalawi kunena kuti malemu Dr. Paulos Klaus Chilima sanakhalepo nawo mbali ya mavuto amene dziko lino kumana nawo. Chipani cha UDM chayenda dziko lonse lino chamvetsera nkhani zonse zimene amalawi akukambirana, mavuto onse amalawi akukumana nawo, kukhumudwa konse kumene amalawi ali nako. Ndipo kuchokera mu nkhani zimenezo ifeyo tapanga mfundo zabwino zokonzera mavuto amene dziko lino likukumana nawo. Tili wokonzeka ife kuyendetsa dziko, tili wokonzeka kubweretsanso ulemu umene amalawi amaufuna. Ndife wokonzeka kusamalira nkhani ya mitengo ya fertilizer, nkhani ya chakudya, nkhani ya ntchito komanso chilungamo mdziko muno. Dr. Daliso Kabambe amene ali president wa chipani cha UDM komanso candidate amene akukhala nawo pa chisankho chimenechi ndi munthu wophunzira bwino za chuma. Mwachidule tikhoza kunena kuti ndi economic engineer. Ndiye khayo amene ali nako kuthekera kokhala ndi ndondomeko zimene zingapulumutse dziko lino. Adachitapo izi tidaziona, adachitapo izi nthawi zingapo ndithu phatikizapo kuchokera 2017 mpaka na 2020 pamene adakonza ndithu kukhazikitsa chuma cha dziko lino. Anthu anaona
ndi umenewu. Chipani cha UTM si chipani cha ndale chabe. Chipani cha UTM ndi gulu la wanthu amene ali ndi cholinga, amene ali ndi masomphenya, amene Dr. Saulos Klaus Chilima adawazika, ndipo amenewo pakadali pano anyamulidwanso ndi Dr. Dalitso Kabambe. Movement singathe kuyimitsidwa chifukwa imadzalika m'mitima mwa anthu. Chifukwa chake lero chipani cha UTM chikadalipo, imene ena amaganiza kuti atamwalira Dr. Chilima chipanichi chitha, sichinathe, sichidzatha, chifukwa Malawi eni ake akufuna tsiku lina masomphenya amenewa adzakwaniritsidwe. Mchaka cha 2019 malemu Dr. Saulos Chilima ndi chipani cha UTM adapeza mavoto opitirira 21% tisadachotsere defect. Ndipo izi zikutanthauza kuti Amalawi opitirira 1 million adanena kuti ife tikuvomera masomphenya a Dr. Chilima. Tonse amene tidavotera Dr. Chilima mchaka cha 2019 lero titati tikhalenso pamodzi nkungonjezerapo ndi ena owerengeka amene akhulupirira masomphenya amenewa posachedwapo. Ife tili ndi chikhulupiriro kuti tidzakhala patsogolo pa candidate wina aliyense. Timafuna tinene pano Amalawi musanamizike ndi ena amene akumatchula kuti ndi zipani zikuluzikulu. Mu chaka cha 2019 palibe chipani chimene chidapeza mavoto opitirira 2 million. Zimenezi zikutanthauza kuti zipanizi tisamanene kuti nzazikulu, koma tizinena kuti nzakale. Lero dziko lino lili ndi zipani zikuluzikulu zokwana zitatu: UTM, MCP komanso DPP. Ife ngati chipani cha UTM pakadali pano ncholimbanso kwambiri chifukwa anthu ena amene samakhulupirira masomphenya a Dr. Chilima pamene adamwalira atakhala pansi nkulingalira nawonso anayamba kukhulupirira masomphenya amenewo. Tawonjezera anthu ena ambiri amene akhulupirira movement imeneyi. Ena nkumati mwina tilibe anthu ambiri. Anthu ndinu amene mukutimvera apa, anthu ndinu amene mukuonera, inuyo ndi anthu. Chifukwa inu mumaganiza, kuganiza kumeneko mukhale pansi muganize bwino kumene dziko lathu tikufuna kuti lipite. Tapita ku ngodya zonse za dziko lino, district iliyonse tafikako, constituency iliyonse tafikako. Tikudziwa zimene Amalawi akuyankhula, tikudziwa mmene njala ya dziko lino ilili, tikudziwa ululu umene Amalawi akudutsamo, tikudziwa chiyembekezo chimene nyumba iliyonse ili nacho. N'chifukwa chake masana ano tabwera pano kufuna kukufotokozerani kuti masankho amene akubwera pa 16 September zipani zambiri zizadzidzimuka ndi mmene chipani cha UTM chitafikira. Mukayang'ana manifesto ya UTM ndi zipani zina muona kuti manifesto yathu si manifesto chabe ayi, si kungopanga malonjezo osakwaniritsidwa ayi, tikuperekadi ndithu ndondomeko zoti zikonzere mavuto a dziko lino. Nsanamira zathu zikuthetsa ngakhalenso kota system ya chitukuko. Madera ena ambiri amadandaula kuti samalandira chitukuko kumbali ya maphunziro komanso zomangamanga. Pameneno ife tikulonjeza kuyika 100 billion ku district ina iliyonse, ndiye kuti tikuphwanya kuchitaganya wa kota system ya chitukuko kuti madera ena adzitukuka kumaposa madera ena kumene Amalawi akukhalako. Kumenyana ndi katangale ndi nsanamira yathunso yayikulu kwambiri. Ndi chipani chokhachi chimene
chimene chingathetsedi katangale ndi chifukwa chonena kuti chayima pa nsanamira imeneyo. Komanso tili ndi nkhani yayikulu kwambiri ya Malawi ya Dr. Saulos Klaus Chilima. Imfa yawo ili ndi mafunso ambiri chifukwa ngozi imene idachitika ili ndi zambiri zimene sizimayankhulidwa, ili ndi zambiri zimene zimapatsa mafunso. Inde anatayika, koma masomphenya awo tikadali nawo alipobe ndipo adzakhalabe. Ife ngati chipani ndife amene tikufuna kuti tidzapeze chilungamo. Chidachitika njani? Amalawi ambirinso mukufuna mudzapeze chilungamo kuti chidachitika njani. Masankho awa si masankho anthu andale okha, ndi masankho a inu ndi ine. Chifukwa masankho amenewo ndi masankho amene tikukamba nkhani ya chakudya imene chavuta mdziko muno, nkhani ya mitengo ya fertilizer komanso katundu wena amene wakwera mdziko muno, komanso masankho amenewa tikukamba za tsogolo la mwana aliyense wa Malawi muno, komanso tikukamba za Malawi amene tikufuna kuti tonse pamodzi timumange. Ndimafuna ndipemphe Malawi tonse pamodzi, makamaka amaofesi, amabizinesi, komanso amene muli ndi kuthekera kokuti anthu amakumverani. Musakhale pansi kusiyira ife tokha a UTM atsogoleri kuti tikwaniritsa kufikira wina aliyense. Yankhulani ndi abale anu weekend imene ikubwerayi, afotokozereni kufunikira kwa voti yawo komanso kufunikira kuvotera Dr. Daliso Kabambe. Pali anthu ena ambiri amene mumawathandiza, amene lero mukuvutika kuti muwathandize. Ayankhuleni amene kuti mukuvutika kuwathandiza pa zifukwa za nkhani za chuma za dziko lino. Afotokozereni kuti amene akhoza kukonza chuma cha dziko lino Dr. Daliso Kabambe. Mwauze zoona zenizeni ndi pali kandidate mmodzi yekha amene angakonze chuma chimene chawonongeka. Ndipo azakavote mmenenso inu mudzachitire. Tisadzadikirire kuti nthawi ithe kuti ndipita masana wanu, tonse tidzapite mmawa. Alimbikitseni apabanja anu, alimbikitseni azinzanu, alimbikitseni maneighbors anu kuti nawonso adzapange chomwecho. Voti ina iliyonse ndi yofunikira kwambiri, pasakhale ndi mmodzi yemwe oganiza kuti UTM ipambana ngakhale iye asavota. Abale ndi alongo, dziko lathu likulira, dziko lathu likufunika kulipulumutsa, ndipo chipani chathu cha UTM nchokonzeka. Dr. Kabambe ndi wokonzeka, komanso tikukufunani inuyo abale athu amene muli kunyumba kutinso mukonzeke kukonza dziko. Tinakhalepo mbali imodzi yakuwonongeka pa dziko lino, koma ndife mbali imodzi yakukonza mavuto a dziko lino. Ndi voti yanu tonse tidzapambana. Pamodzi tidzamanganso dziko lino, pamodzi tidzalipulumutsa dziko. Ambuye akudalitseni nonse. Zikomo kwambiri. Kuna nthawi imeneyi tsopano tipereke mwayi za
kan asipani mwina era pasambiri komveka kaka mtana kati nkoteka tamasuka mwauza Malawi kuti pene maleperana ndi asipani zinazo ani na Malawi ali invest ata kuti maleperana pene tachitisa kuti musakale pa mkutano komanso pachiwiri chisankho chimene tikupangachi chikhale tikufuna 50+1 titakhala kuti tizinateke mmodzi nkupezeka kuti opambana tikupanganso kawiri chisankho muli ndi maganizo kuti mutha kupanga partner ndi ati amene mungati mwina ndi bolako kukhala nawo pa mgwirizano zitakhala kuti kwina koyambirira takanika zikomo kwambiri Mr. Au tathokoza tiyeni tifunsiretu mwina mafunso atatu tiyankhe kena kuti pozanso tenga round ina dzina langa ndi Innocent akuchokera ku time kufotokoza kwanu nena kuti amalawi asamapatire UTM kumavuto amene tikunawo koma yodziwika kuti boma likulamula pano ndi boma la Tonse Alliance mwina amalawi ayambe kulekanitsani ndi mavuto amene wapati nthawi imene mwina achimana akapena nthawi imene munasankha akabambe akukhala ngati UTM kapena nthawi imenenso achimana ali mboma lomwe mwina pamene pamutafotokoza kuti ayambe kusiyanitsani pati kupeza munavutidwa nawo limodzi kuboma lilipoli zikomo kwambiri ezinanga ndai kwa time maona ngati onena kuti pani boma au pakati pa chipani chanu pani cha ona na kwa maska game ona ngati dawo kwa pani au mas dabatamba daira tetese mafot kata mpaka chocha zikomo kwambiri ndiyambe kuyankha funso la kumapeto la Mr. Isaac Salima amene afunsa kuchokera ku Times nkhani ya propaganda kuti kumakambidwa kunena kuti makamaka zipani zotsutsa zinzathu zikumakamba kuti UTM ikupanga limodzi ndi MCP andi apereka mfundo zina pamusipo kuti mwina nchifukwa cha kusinthana mawu kumeneku kumakhalapo ngati amalawi amatsatira bwino zimene zimachitika mu dziko muno za ndale apeza onera kuti nkhani yosinthana mawu tinayambitsa sife a UTM kunachitika msonkhano ku Tcholo kumene kudayankhulidwa nkhani kumeneko yonena kuti Dr. Chilima anali mbali imodzi ya mavuto a dziko muno zimenezo zinakambidwa ndi wamkulu wa chipani zitakambidwa zimene zija ife sitinapange propaganda iliyonse yokuti DPP ndiye kuti akugwira ntchito ndi MCP tinadziwa kuti akunena zinthu malingana ndi mmenenso iwo akuzionera atayankhula choncho ifenso tsiku lina kunayankhulidwanso mawu amene adaloza ku chipani cha DPP ndi pamene eno padayamba kutuluka propaganda kuti chipani chotsutsa chikunenanso chinzake pamene chipani chotsutsa chimene chidayambitsa kunena chipani chinzake chinali chipani cha DPP propaganda imeneyi imanenedwa kumakhala ngati kuti aliyense wa chipani chotsutsa mayi muno akuyenera kupanga za chipani chimodzi ayi UTM ndi chipani pachokha tikuyenera kupanga zimene ife tikuona ngati chipani kuti zikhoza kupandisa dziko lino propaganda imeneyi ndiyopanda pake chifukwa ikungoonetseratu kuti tikufuna kunyozetsa masomphenya amene chipani cha UTM chili nawo ife
tikanakhala kuti ndi anthu ogulidwa chipanichi chikanakhala chitatha kufika tsiku la lero. Kufuna ndinene izi kwa Amalawi onse. Chipani chathu chadutsa muzambiri. Atsogoleri a UTM adutsa muzambiri. Apangidwa ofa zinthu zambiri. Ndalama, maudindo, kuti chipanichi mwina chikhale mbali ina yake. Koma ndi anthu amene chidwi chawo sichikhala pa ndalama. Mukayang'anitsitsa mdziko muno, muyang'ane zipani zina zonse za ndale. Kumene kuli anthu amene chidwi chawo sichikhala pa nkhani ya kuti tikupeza chani. Ndi anthu akumene ali ku UTM. Kusonyeza kuti palibe wina aliyense amene angagudwe ndi ndalama ku chipani cha UTM. Masomphenya athu amatiwumiriza kuti tidzitsamira kwambiri kutsanamira zathu zimene tili nazo. Mchaka cha 2019 amene chaka cha 2020 anthu adawumiriza achilima. Mukumbukire Amalawi tonde musamayiwale, kumbukirani. Adawumiriza achilima kuti akhale mu mgwirizano ndi president Chakwera. Padafika nthawi imene Malawi aliyense amene amafuna alliance imeneyo amayankhula mawu onena kuti achilima ndodzikweza, amakonda udindo, sakufuna kupanga alliance kuti apulumutsa Amalawi. Imeneyo chaka cha 2020 azibusa analowerera, azikuluakulu ena mdziko muno andalowerera, mpaka kufika ponena kuti achilima adagonja kuvomera tipoti mwina Amalawi akutero. Kuvomera kumene kuja kudapezeka kuti tidaona nazo mavuto amene mdziko muno taona, amene achilima adaona kalekale. Ife anapotuza kalekale achilima kuti izizi ndifuna ndikuze kumene zizathere Amalawi adzakhalanso ndi mafunso. Mupite mukaone mavidiyo amene achilima adajambula. Pali mavidiyo ena amene mukaona kuti munthu uja amadziwa chimene akunena. Koma chifukwa chonena kuti Amalawi adafuna tidavomera. Titakhala mu alliance imeneyo kudayamba mavuto ambiri. UTM inayikidwa pakona apo sizachilendonso, aliyense akudziwa. Achilima anayikidwa pakona apo sizachilendonso, aliyense akudziwa. Mpaka na lero tonse tikudziwa zimene zidachitika chikangawo. Kudutsa zinthu ngati zimene zija Amalawi UTM yadutsa muzambiri, taphunzira zambiri pamoyo. Ndi zina tikamapanga timayang'ana dzulo komanso timayang'ana mawa. Tikamachita zinthu zina sitifuna mawa wina adzaloze chala UTM, chifukwa kumbuyo kutaphunzira zambiri. Tikudziwa ngati tipanga zisankho zina mawa tidzakhalanso pompano kumakambirana kunena kuti zija tinkanena zija pa 9 September zimenezi. Ndifake tikubwera pano kupempha Amalawi mukhale pansi muganizire bwino kwambiri chisankho cha pa 16 September. Chifukwa chisankho chimene si chisankho chabe. Tufuna tipulumutse dziko lino, ndi dziko lino lipite chitsogolo. Tapanga masankho mongosankha kuti tonse tili mdziko muno tizazionera limodzi. Mwapitiriza kufunsafunsa kuti kodi simukuona kuti nzosakhala bwino kuti zipani zokhazoka zotsutsa zisamalozane mipaliro. Tithokoze chifukwa cha funso limenelo. Mwina muyang'ane mmene tapangira misonkhano yathu masiku amenewo. Sitikulozanso mpaliro kuchipani china chilichonse chotsutsa. Tithokozenso kuti zipani zina nazonso zasiya kuloza mipaliro yawo kuchipani cha UTM. Tikhulupirira kuti tonsefe ndani wathu ndi mavuto amene Amalawi akumana nawo. Koma tiye tisiye propaganda imene tikupanga yopanda pake. UTM ndi UTM, UTM ndi chipani, UTM ili ndi masomphenya. Ndipo masomphenya amenewo amene angakwaniritse ndi Amalawi awo amene akukavota. Bambo Mphongolo aku Times afunsafunso kuti kodi akulekanitseni bwanji ndi tonse alliance. Kuyambira tsiku loyambirira limene Chakwera president analumbiritsidwa ndi pamene zinthu zidayamba kusokonekera. Mgwirizano wathu unali wabwino kwambiri chifukwa udayang'ana chidwi chake pa Malawi mdziko muno. Kugwirizana apo tinkagwirizana kunena kuti tidzayike anthu maudindo amene akuzokwanitsa kugwira ntchito. Koma titapambana kunayamba kusankhidwa anthu osati chifukwa cha ukatswiri wawo pa ntchito, koma chifukwa cha mtundu wawo ndi wautani komanso amakhala kuti. Zimene
zija zidatibwezeretsa mbuyo. Anthu amene tidawayika ife ngati achipani cha UTM pa ndandanda okuti akagwire ntchito yoonetsetsa kuti fertilizer anthu akugula mitengo yabwino, katundu sakukwera mdziko muno, chitukuko chikuchitika moyenera, adapatsidwe mwayi kuyambira cabinet, kuma parastatals, kuma foreign missions ndi ntchito zina zimene zikadaonetsera kuti dziko lino likupita patsogolo. Linakhala chete chifukwa sidafuna Amalawi aganize kuti ife ndikukakamira maudindo, kuti mwina amene apatsidwa ntchito agwira ntchito molongosoka dziko lino lipita patsogolo. Koma popita pa nthawi zinaoneka kuti sizili choncho. N'chifukwa chake tikamakamba lero ngakhale zogula fertilizer kuma butcher, fertilizer kuma pharmacy, ife UTM sitingapange zimenezo. Panabweranso funso kuchokera kwa Kasim Aubi Zodiac. Choyamba anakamba nkhani ya propaganda, ndikukhulupirira kuti ndayiyankha kale. Ndi anafunsa funso kuti kodi mwina tinene mgwirizano ndi zipani zina zimakanika chifukwa chani. Choyambirira tinene kuti zipani zonse zimakhala ndi mfundo zawo. Mfundo zoyambirira zimakhala zoyang'ana mchipani mwanumo, mfundo zachiwiri zimakhala zoyang'ana kunja kwa chipani kwanuko. Mfundo za kunja kwa chipani inuyo palibe chimene mungachite chifukwa mulibe mandate yokuti mukhoza kukonzera zimenezo. Koma za mkati mwanumo mmatha kukambirana eni yake ndi kuzikonza. Ife tinakambirana ngati chipani kuti tipange ma alliance ndi zipani zina ndipo tinamanga mfundo zathu. Koma pomakambirana ndi zipani zina pamapezeka mfundo zina zokuti kuyenera kuzisintha kuti zigwirizane ndi mmenenso mwina anzathu akuganizira. Koma mwina zipani zina zimakhala kuti zamanga mfundo zawo zokhazo mwina sangathe kuzisintha. Popezekano ndime ngati imeneyo ndi zimene zimapangitsa kuti mwina migwirizano ilephereke. Ifeyo kwambiri pamene timakambirana ndi azinzathu za mgwirizano timagwiritsanso ntchito kwambiri history kuti kodi tayenda bwanji kuchokera 2020 kufika tsiku la lero. Zimene zija zatiphunzitsa kwambiri, ndipo lero wina aliyense amene akufuna kupanga alliance mdziko muno akuzomabwera kwa ife kudzatifunsa chifukwa tili nazo zambiri zimene tikhoza kuwathandizira. Taona zinthu zimene tamudziwa munthu mukamamuona pa nkhope msamaone kuti ndi mmene alili. Nkhope ndi mtima wa munthu ndizosiyana kwambiri. Ndi mukamapanga ziganizo zanu Amalawi musamayang'ana nkhope ya munthu kuti ikuoneka bwanji, nkhope izakupusitsani. Ifeyo a UTM taziona zimenezo, ndipo Amalawi ambiri akuzokhala mboni kuti tinafika pomakhala ngati zitsiru mdziko lathu lomwe, tinafika pomakhala ngati anthu osaganiza mdziko lathu lomwe. Ena mwa anthu amene amatiwumiriza kuti tivomere alliance analinso anthu amodzi amene amayankhula motonza chipani cha UTM. Chifukwa malamulo a dziko lino pali mfundo zina zimene malamulo muzilimo koma mmakambirana pa umunthu, anthu amayenera kugwiritsa ntchito umunthu. So history imene ija yatithandiza kwambiri kuti tikamakambirana ndi anthu tiziyang'ananso mbali zonse. Amalawi amafuna zinthu, lero akufuna zinthu, koma tikuyeneranso ife pena kukhala pansi kuthandizana nawo Amalawi, chifukwa ngati anthu andale maona zina zimene mwina anthu ena sakuziona. Amalawiso amaona zinthu zina mwina zimene ife sitikuziona. Ndiye kulephereka kwa migwirizano nkhani yayikulu kwambiri ndionena kuti ifeyo tikukhulupirira kuti mfundo zimene timakhazikitsa kwambiri zimatsamirapo kuti Amalawi asazaone zimene aziona kuchokera 2020. Chifukwa Amalawi aona zinthu, ife sitinafunenso kuti Amalawi zimenezo azaziona. Popewa zimenezo mwina chifukwa cha mfundo zathu zina ndi zimene zapangitsa kuti migwirizano ilephereke. Komanso mwina zipani zina zimaonanso zomwe ife tadutsamo ngati chipani cha UTM, nawonso mwina anaphunziramo zinthu, mwina nawonso poopa zimenezo kuti nawonso mwina adzadutsa mu zimene ife tinadutsa, mwina chimenenso chimapangitsa kuti iwonso amange mfundo zawo za mtundu umenewo. So tikhoza kunena pano kuti migwirizanoyi ife kumbali yathu kwambiri unakanika chifukwa kuti timatsamira kwambiri pa mfundo zofuna kuti Amalawi apindule pa mgwirizano umene titapange.
kupita kuchisankho pa 16 anapitiriza Kassim Aubi kunena kuti kodi ngati mutakhala kuti simunafike 50+1 mudzapanga zotani. Mmene tikuonera chisankho chimenechi tanena kale anthu adzadzidzimuka kwambiri. Ndikutsimikizireni Amalawi mwina ena amene munafowoka ndi maonera kuti zipani zazing'ono, chipani chaching'ono, china chachikulu. Ayi, zipani zinazo nzakale osati zazikulu. Zikanakhala zazikulu 2020 2019 akanawina okha. 2020 sakanafunanso alliance. IMCP anawina ifa kuti UTM inapanga nawo alliance. Zazimwe okha sakanawina. DPP inalephera kuwina kuti sina indi alliance ndi UTM. So zipani izi sikuti nzazikulu ndi zakale. Amene ali wamkulu ndi inuyo amene mavota. Mukadzuka mamawa inu kukavotera UTM mupambana, tipambana. Nkhani yaikulu ndi kuti tonse tigwirane manja kuti tione zatsopano mdziko muno. Zitati zakanika 50+1 kuti mudzapanga alliance ndi ndani. Ndikukhulupirira kuti pofika pa 16 ngati titakhala kuti talephera kupeza 50+1 tikakhala pansi ngati chipani kukambirana kodi mmene zilili mutitani. Ndikukhulupirira kuti pofika nthawi imeneyo anthu ambiri tidzakhala titaona zinthu mwina mosiyana ndi mmene tikuzionera lero. Sitinganene pano chifukwa chonena kuti mwina ena amva bwino, koma nkhani ndionena kuti Amalawi wadzatiuza kodi tipange alliance ndi ndani. Amalawi wadzayankhula, tidzafunsa mmene timafunsira nthawi zonse. Iwo akadzatiuza ndi kuti zimenezo zimene ife zapange. Mwina ndayankha mafunso onse, ndipereke ndime yotsiriza. Latsala funso limodzi. Isaac Salima, lead. Oh yes, thank you very much. Isaac Salima anafunsa funso akuti kodi mgwirizano wathu ndi anzathu a DPP okuzana ndi kuteteza mavoti ku Lilongwe amene a Central Region uli pati. Mgwirizano umene unabweretsa mavuto dziko muno. Anthu anaona ngati kuti UTM yapanga mgwirizano ndi DPP. Ndi kunali mafunso ambiri, kodi mwagwirizana zotani, kodi zikhala bwanji. Komano mwachita bwinonso kufunsa funso limeneli. Pamene paja kunali kugwirizana kuonena kuti zipani ziwiri zithandizane kuteteza voti ya ku Central Region. Mgwirizano ndionena kuti ndiwapakati pa ma regions, regional teams. Timu yathu ya ku Central Region ndi timunso ya DPP ya ku Central Region. Atakhala pansi anaona kuti ndi mmene ulili ku Central Region zochitika zake zomwe zikuchitika pakadali pano. Akuona kuti mwina kufunika mphamvu zambiri poteteza voti. Ndiye adagwirizana nakambirana kuti agwirire ntchito imeneyoyo modzi. Ndiye akumakambirana abe ndithu. Ife ngati kuchipani akumatipatsa ma updates pamene zili kuti nokodi ma monitors awo akupanga zotani. Agwira ndithu ntchito limodzi, apanga limodzi, asankha ma monitors kuti no wina kumeneko asasokoneze voti imene Amalawi akuponya. Ndiye mwina mwachidule ndikhoza kuyankha motero kuti akumakambirana ndithu, akuyendera beli limodzi kuti aonetsetse kuti ateteza voti. Inenenso mobwereza sikuti kumene kuja amasayinira na mgwirizano wa chisankho. Ayi, koma amakambirana za mmene voti ingatetezedwere kwa anzathu Malawi Congress Party. Ziko palina ngati funso yankha onse. Alright, tozotenga limodzi lomaliza. Yeah, olipo solina ngotengera mwayi kuti paja munanena kuti igwiritse forum imene ikwina kumukhale mupita mboma. Yes. Okay. Ndimafuna tingodziwa ngati chipani munayifuza nkhani yokuti ingati chipani muzakhalabe mukupechoona za imfa ya alemu Saulos. Koma tikakumbukira kuno kwino ngati chipani munanena kuti mukhalenso mukupanga engage experts anu pa imene ichayi. Pano pamwe tukamba za kanthawi bendi chaka. Where are we with that plan yonena investigation yanu kapena ndipo tunatuluka nanga mwina Amalawi ala interested alitiwe ina kweni komanso ina kala kukamba kuti mwina
panopa ngati UDM it was time kuti mwina ivomereze kuti we had let Chilima ko anapita mwina panopa focus yawo okhala nokuti ngati bani kamakambe kwambiri za Chilima mwina mu to zake makamaka kwambiri tokuka kundale mwina amalawi mutakuyankha motani. Zikomo kwambiri. Okay, nditengere tulomaliza eti? Yeah. Ine ndi Gift Gamira, kankali wa Pentecostal Life Radio, PFM. Chipani cha UDM ndambira machitizula kuti masomwina mairiya mami kama ya pa mugamba kuti kubaya chimugamba ina kutola imene ida koza mairiya una tana nalo timapita ku kampeni imene iyi ndichikuzupa tani pambu kuti mina kutola imene matana nalo then lachiwiri kukuza ndi kala chimene na tembeda ndi amapalomo kuti mangozozoani kuti mumapisa ntchito masectors awo panga pansi chipambi cha UDM cholo mwanja maso palombe bwina komiti imene yamakhalomwe mwanja azotani pa izo chimene chinabwera kali imene. Okay, zikomo kwambiri. Pali mafunso atatu. Yoyamba ndi yokhudza na imfa ya Dr. Saulos Claus Chilima. Kuti anthu amanena kuti mwina ndi nthawi yokuti tikanangoisiya and move on. Ndi pabweranso funso lonena kuti tidanena kuti tigwiritsa ntchito tipeza ma experts amene atandize kufufuza za zimenezi kapena kupanga analyze ma report amene anatuluka. Choyambirira ndimafuna nene chotere. Nkhani ya Chilima ife amene afuna kuchita move on achite move on. Tikuwaumiriza ife sitipanga move on chifukwa munthu uja anali mtsogoleri wathu timamukonda mmene tinamukondera mtsogoleri wathu ndi masomphenya amene adabweretsa mdziko muno. Anali ndi masomphenya ofuna kuti dziko linolo lisinthe and anakhazikitsa chinthu chimene sichizachoka. UDM anthu amene amachoka amenewo sa UDM ndipo wa UDM sachoka kapena mangopuma kukhala pansi masangachoke pachonena kuti anadzala chinthu chimene chinamera m'mitima mwathu. So sitingalole kuti munthu imfa ngati imeneyoyo ingopita basi nkunena kuti oye basi tavomereza. Tivomereza chani? Tizavomereze pokhapokha titadziwa choona. Titadziwa choona tizavomerezano amati closure imatha kutenga kaya zaka 60 takhala tikuonapo ife ku America anthu banja loti munthu mbale wawo anaphedwa akhala zaka 40 chakuti akufunabe chilungamo mpaka na tsiku limene apeza chilungamo amanena kuti pamene patsopano mitima yathu yakhala m'malo. Ife zimenezozo kaya zizatenga zaka zingati koma tidzafuna tidziwe chilungamo. Ndipo kuchokera pa 16 September tidzasakasaka kuti mpaka na tidzapeze kuti chinachitika nchiyani. Chifukwa imfa ngati manager kozi ngati manager mpaka lero simangakhale kuti palibe ulo mmodzi amene akulozedwa chala kuti awawa chabwino anapanga zakuti kapena awa adapanga zakuti. Ayi, pali mafunso ambiri amene tili nawo. Amalawinso ambiri ali ndi mafunso kutere kuvoti imene ikubwera ndikanthu pali ena akavota chifukwa chongopsa mtima ndi imfa ya Chilima. Alipo MCP alipo DPP alipo anthu ena opanda zipani alipo amene akavota pa chongopsa mtima kuti ineyo voti yanga iyi ndikungoponya kuti ndingoonetsa kuti Chilima anamwalira ineyo mbali yanga ndachita kuti tione kutsogolo kuchilungamo tidzaoneka bwanji. Mavoti amene alipo anthu asaphweketse imfa imene chesiyophweka. Chifukwa chani zotsatira zonse munazitulutse ngati munapeza. Dziko lino lili malamulo. Palibe munthu amene angakhazikitse commission of inquiry poposana ndi president. Section 89 subsection 1 imakamba zimenezo imapereka mphamvu kwa mtsogoleri wa dziko. Chotero inquiry imene tingapange ife malizatso tikuzongokhala nawo kwasunga chifukwa ulo titulutse palibe malamulo amene angathe kukhala ndi mphamvu. Palibe amene angatenge zimenezo kukhala mbali imodzi ya zinthu zozigwiritsa ntchito mbali ya malamulo chifukwa mphamvu imene imakhala ndi mtsogoleri wa dziko. N'chifukwa chake tikufunitsitsa kuti nkhani idzayiyambe pamene talowa mboma. Munanena kuti
azitenge serious situngochezayi zenizeni kutsogoloko press briefing imene tidzapange ndi inuyo atolankhani tidzapanga tsopano mukufunsa nkhani yokuti kodi munanena kuti zakuti zitere pano zili pati kuti akamba nkhani ya achilima kuti mudzayifufuza pano ili pati ndi zimene tidzakambirana fa tidzakhalano kuti tsopano tapanga boma limene amalawi akuliyembekezera. Pomaliza panabwera mafunso awiri akuti nkhani ya structures nkhani imene iyi ndi fallacy ndipo ndifuna ndikuwuzeni nkhani imene iyi musamayikhulupirire nonse muli apa atolankhani ndani ali mu structure ya chipani palibe ulomodzi apa koma mukavota tilowe mtawunimu tifunse mmenemu ndani ali mu structure ya chipani mukapeza kuti palibe. Ambiri amakhala mu structure ya chipani ndikuwuzeni mudziwe izi atolankhani lero ndipo mupite mukapange kafukufuku maderamu mukampeza ali ndi nsalu ya UDF mukampeza ali ndi nsalu ya DPP mukampeza ali ndi nsalu ya UTM akabwera ya UTM amati ali mu structure ya UTM akabwera DPP amatinso ndi mu structure ya DPP akabwera wa UDF chimodzimodzi ambiri amapanga zimenezo mmaderamu. Structure yeniyeni ya chipani imakhala mu mtima mwa munthu ndifa kamati mizimu mukapita nthawi zambiri amakuza kuti voti tu ndi mtima ichi ndangovala chimene wavalacho wakachilandira kuti wakachilandira ku structure ya chipani. Number 1 ifeyo ngati chipani cha UTM chinayamba 2017 koma tayenda mavuto mmene timayamba kuti chakhazikira chipani tinapanga kampeni miyezi 8 tisanafike chisankho cha 2019 tinapeza mavoti opitirira 1 million chipani chopanda ma structures tinapeza mavoti opitirira 1 million. Zipani zina za ma structures sapeza mavoti china inapeza 1.7 china inapeza 1.6 koma za ma structures china chatadzaka 6 seat china chatadzaka 30 ndi ma structures yo ali pati imene iyi ndi fallacy funa ndikutsimikizireni na Malawi maderamu chipani anthu chimakhala mu mtima mwawo masiku ano ndi nthawi imene information imayenda kwambiri zimene zimagwira bwino nthawi imeneyo kulibe mauthenga amene akuyendera masiku ano chifukwa zimagwira nthawi imeneyo lero munthu amasintha maganizo mamawa masananso amasintha maganizo madzulonso amasintha maganizo ndiye ifeyo ngakhale talimbikira pakati pa kupanga ma structures nchifukwa pano tili ndi ma candidate 170 amene akuyimira chipani kusonyeza kuti kumeneko ali ndi ma structures koma nkhani yeniyeni ndiyo kuti za ma structures izi osamazikhulupirira chipani munthu chimakhala mu mtima mwake ndipo lero linuyo mukamatuluka muno atolankhani mufunsane ndani apapa ali mu structure ya chipani mupeza kuti palibepo amene ali mu structure ya chipani koma nonsenu masapota zipani zosiyanasiyana kusonyeza kunena kuti mwina ambirinu mmadera mwanu monso mukapita mukafunsenso mukapezanso kuti anthu ambiri mwina ozungulira nyumba yanu sali mu structure iliyonse ya chipani. So imene nkhani imene imangokambidwa chifukwa zipani zina zakale zimafuna kuonetsa kuti no zili ndi anthu ambiri koma sizoonayi sibwezi Malawi Congress Party chipani choti chinakhala zaka 6 seat chikumakanika kulowa mboma pabwezi chini ma structures ochuluka kwambiri komano zimenezi zimangokambidwa ndithu lero talimbikira ndithu tinapita kumvetsera zimene amalawi manena m'midzimu ndetalowa kwambiri tapanga kwambiri m'midzimu makandidate athu akuthamanga kwambiri kuti tiwonjezere ma numbers. Pomaliza panabwera funso ya nkhani ya mlakho wa alomwe kuti analemba kalata yonena kuti chipani chikugwiritsa ntchito ma structures awo kupanga dandale. Tikuona ngati mwina kuti ndi nkhani ya chikhalidwe ife timalemekeza zikhalidwe ngati chipani ndi chifukwa yake munapeza kuti sitinayankhe nkhani imeneyo chifukwa tili ndi alomwe ambiri amene ndi ma supporters a chipani cha UTM. So nzovuta kuti tingamalephera kukafikira ma supporters athu ameneyo chifukwa chokuti ndi alomwe ndiye kuti ino tikafikira kuti ino tinene kuti tikugwiritsa ntchito ma structures a mlakho wa alomwe pakuti tafikira alomwe timafikira angoni tili nawo muchipani mwathu kuli ankhonde kuli ayawo kuli atumbuka kuli mitundu yosiyanasiyana amene ali ma members athu achipani. So tikakafikira anthu amenewo sitikuwafikira chifukwa choti ndi amtundu umenewo timakhala kuti tikukafikira chifukwa choti ndi ma members athu komano sitinayankhe kalatayi chifukwa cholemekeza chikhalidwe tikanakhala ngati mwina tikulimbana ndi chikhalidwe cha azathu
Chiromwe chimene kwa ife ngati anthu olemekeza zikhalidwe sichikanakhala chinthu chabwino, koma kumbali kuti tinakambirana nawo ndipo anamvetsetsa kunena kuti mwina panangokhala kusamvana kumene kunalipo kapena ena anthu ena chifukwanso mwina zikhoza kukhala zandale kuti mwina zipani zina zandale kapena zinaona mwa mtundu wina, komano tinamvetsetsana iwo anatimvetsetsa ifenso tinamvetsetsa ndi chifukwa simunaone titayankha kalata imene ija pa tinaona kuti nzosafunikiranso kuti tiyankhe kalatayo chifukwa chokuti tamvana nawo tamvetsetsana adziwa chimene ife timachita ngati chipani kuti timafikira mamembers athu amene ali a mtundu wa Chiromwe. Ambiri ku achiromwe ndi masupporters athu, totero nthawi zonse tidzafikira ndithu, sikuti sitingafikire chifukwa choti ndi achiromwe ndi ayawo timapita ku Eastern Region kukafikira mamembers athu amene ali achiyawo ndi chiyanja cha ayawo tikukhulupirira kuti siku lina sichingalimbe kalata achipani. Mwina ndingayankhe motero, koma ndilemekeze kwambiri mafunso anu onse amene mwafunsa masana ano. Tikukhulupirira kuti nkhani zambiri zimene zinayenera kuti tikambe tazikamba. Pomaliza ndimafuna ndipemphenso kunena kuti pamene tikukaponya voti pa 16 September Amalawi tonse tiyeni tidziwe kuti chisankho ichi si chisankho cha masewera. Sitikufuna kuti tikaponye voti tidzanong'onezenso pondo ayi. Ineyo ndimawu amenewa ndithokoze kwambiri anzanga onse amene ndali nawo pano, komanso atolankhani komanso Amalawi amene mumaonera kunena kuti Ambuye akudalitseni. Tiyeni timpemphe Mulungu atitsogolere kuti tikhale ndi chisankho chabwino, chisankho chopambana, tikasankhe mtsogoleri wabwino Dr. Daliso Kabambe amene angatukule dziko lino. Zikomo kwambiri. Tipemphe nthawi ino kuti anyimba atipatse pempho.